The show starts in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, go! Viru 15 Kilo, viru 15 Joer waren si schlëmm, si ware ganz schlëmm. No 15 Joer Paus sinn se nees do a si sinn schlëmmer. Begréisst se mat engem häerzlechen Applaus, hei sinn den Yves Dessert an de Guy Leppert! Ech hunn och extra meng extra Schung ugedoen. Duerfir, wann s de schonn an d'Schungfabrik gees, dees de och Schung un. Mir si frou hei ze sinn. Et ass déi lescht Show vun dem Programm 2023, 2024 an Dir sidd dann haut mat dobäi. An et nervt mech elo ëmmer esou unzefänken wéi elo déi aner Showen, well Ech soen der et einfach Dorit, an d'Gesiit, du bass en ale Sak ginn, ech sinn en ale Sak ginn, voilà. Wéi al? Jo. En huet sech komplett ëmgeswitcht, he. Also hien huet normalerweis e Problem domadder al ze ginn. Awer wierklech, fréier, wéi mer viru 15 Joer, Kilo, also wéi mer do opgetruede sinn, do hunn d'Fraleit him ëmmer esou E-Mailen oder SMSe geschéckt, Gi mer zwou Wochen op Teneriffa. Lo, dat war d'Nathalie. Onverkennbar. Mee haut maachen se et anescht. Lo schécken d'Meedecher, also d'Meedecher, d'Fraen him Mailen, Gi mer 3 Wochen op Mondorf an d'Kuer. Et gëtt der mëttlerweile 6. 6? 6 Wochen, jo. Also dat ass wann s de ganz schlëmm dru bass, oder wéi? Nee, mee mir hu fréier och ëmmer d'Showen, oder och elo déi hei Show nees ugefaangen mam Cactus. Dir hutt jo leider e Cactus hei zu Téiteng, keen, keen, aber egal, ne? Ech weess, ech däerf net méi do era, gell? Ech war elo d'lescht Kéier do, do stung do, Veuillez présenter votre sac à la caissière. Hunn ech dat gemaach? Däerf ech net méi eran, well dat. Hien ass och ganz schlëmm wat Cactus ubelaangt. Ganz schlëmm, wat léisst deen der am Cactus kommen? Hei do war lescht Kéier sou Promotioun Kéis, wéi Raclettekéis, Raclettekéis Promotioun, an hien dohinner gaangen bei de Rayon, E gudde gepuupst, pff, sot en, oh, wat richt et hei gutt no Kéis! An d'Boomer ronderëm, oh, hunn déi dat alles eragezunn do, oh, esou schlëmm ass deen! Also, et ass besser, et geet een net mat him an de Cactus, wann der en am Cactus gesitt, da laaft séier fort. Hei eng aner Geschicht aus dem Cactus. Du bass eng beschasse Louda, hunn ech der dat scho Ech muss gesot? de Leit dat soen, ech muss se warne virun dir. Hei, do steet dann Eng Fra mat hirem Weenchen, mat sengem Kand do am Weenchen, déi sëtze jo ëmmer do sou am Käfeg mat de Féiss eraushänken, an d'Kand huet gekrasch, Ech hätt gär Gummibärecher, ech hätt gär Gummibärecher. An d'Mamm, Nee, et gi keng Gummibärecher, sief elo roueg, ech hätt gär Gummibärecher. An d'Kand huet sech net ginn. Wat huet hie gemat? Well hien esou léif ass. Ech sinn e Léiwen. Ja. Ech hu Gummibärecher kaf. Jo, hien huet Gummibärecher kaf. Hien huet se opgemaach a selwer giess bei deem Klengen. Hien huet nach méi gekrasch virdru. Oh, sou schlëmm ass dat. Probéiert dat mol, dat ass, dat geet och mat Snickers a mat Mars, gell? Kënnt der, kënnt der roueg probéieren. Dat ass herrlech, dat ass herrlech. À propos Cactus, Zielen ech iech nach eng an dann halen ech op. Do war een, deen hat e Weenche voll leie mat Toilettepabeier, awer voll bis uewenhinner. Da kënnt hien do. Wat féiers du dann do op? 't ass kee Corona méi, du muss net de ganzen Toilettepabeier an enger Kéier hei mathuelen, du hues en ewéi a läss gedeng an d'Zänn, oder? Da seet de Mann, Entschëlleg, dierf ech de Rayon opfëllen? Mee der kennt dat jo bestëmmt, wann der an de Cactus gitt. Bei mir ass dat meeschtens esou, wann ech an déi éischt, egal wéi eng Kees ech ginn, entweder gëtt d'Keessière gewiesselt, de Band gëtt gewiesselt oder. Awer dat Allerschlëmmst ass, wann der een Pensionär virun Äech hutt. Wësst der, déi mam Quëtschportmonni. 99 Euro 30, ech hunn et passen. Dat. An dat huet eis da motivéiert, fir e Lidd ze schreiwen, dat mir Iech elo gäre giffe virdroen. An dat Lidd, dat heescht An der Kaktuskeess. Lo stees du nees wéi all Dag an der Kaktuskeess, wëlls keng Timbre, keng Kaktusquett, wëlls just heem an däi Goart. Ech wëll dach keng Kaktusquett. Nom Schaffe rifft deng Fra dech un, Weess du, dass mir kee Brout méi hunn? Kanns du bis an de Cactus goen? Ech decken dann den Dësch elo. Eng Bankett an e Sixpack Béier an dann an d'Kees elo ganz séier. Mee an der Kees sti Pensionnairen, well no 6 kommen déi sou gären. Lo stees du nees wéi all Dag an der Cactuskees. Wollts dach just bessi Zoossiss hunn, wat hues du lo dovun? Lo stees du nees wéi all Dag an der Kaktuskeess, wëlls keng Timbre, keng Kaktusquat, wëlls just heem an däi Goart. Ech wëll dach keng Kaktusquat. Madame, bezuelt Dir mat der Kaart? Ma nee, ech hunn hei d'Mënz parat. De Quëtschportmonni mécht si op a kippt dann all hir Mënz erop. Fir 100 Euro just Centstécker, déi meescht ass Koffer guer keng décker. De Bopi paakt ganz lues de Kätti an d'Keessière seet him ganz léif Äddi. Lo stees du nees wéi all Dag an der Kaktuskeess, wollts dach just bessi Zoossiss hunn, wat hues du lo dovun? Lo stees du nees Wéi all Dag an der Kaktuskeess, wëlls keng Timbre, keng Kaktusquat, wëlls just heem an däi Goart. Uuh, ech wëll dach keng Kaktusquat. Uuh. Dir Dammen an Dir Hären, vill Promie si schonn duerch säi Studio gaangen, sief dat den Ex-Premier Jean-Claude Juncker oder de Vizepont, pardon, de Vizepremier Jean Asselborn oder d'Heidi Klum, wéi se och all heeschen. Haut den Owend huet hien e ganz spezielle Gaascht hei. Awer fir d'éischt begréisse mir heen mat engem groussen Applaus. Hei ass ären Talkmaster, hei ass de Guichen! Tada! Sou, schéine gudden Owend hei bei der Talkshow mam Guichen. Normalerweis hunn ech owes ëmmer nëmmen een Also ee Gaascht. Ee Gaascht, mee haut ass eng Ausnam. Ech hunn nach ee Gaascht. Ee Giischen. Et kënnt nach e Giischen bei mech. E rosae Giischen. Dat ass bal net ze gleewen. Begréisst hei mat engem groussen Applaus de Giischen! Lëtzebuerg, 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 Lëtzebuerg. Ok, fänke mer vu vir un. Du bass an der Hand fir déi aner. Jo, et ass eis asbl, heescht Eng Hand fir eng aner. An bon, mir sinn do eng ganz Partie Kolleegen, déi dat elo zënter, ah, elo 11 Joer sinn et dëst Joer, d'lescht Joer waren et 10 Joer, dëst Joer sinn et 11 Joer, wou mer dat zesumme maachen. Mir probéieren da mat esou Manifestatioune wéi dat hei e bësse Suen ze sammelen, wou mer de Leit da probéieren e bëssen ze hëllefen, haaptsächlech hei am Keeldall mol an enger éischter Phas. Et kënnt awer och mol vir, datt dat bëssen iwwer d'Grenze vun der Gemeng erausgeet. Kënnt och mol vir, datt et e bëssen iwwer d'Grenze vu Lëtzebuerg erausgeet. Dacks sinn et Klengegkeeten. Heiansdo huet ee mol eng Famill, déi, wou et net esou gutt, net esou gutt geet, da fiert eng Wäschmaschinn futti, et fiert en Trockner futti. Et ass emol e Moment, wou mer dann zum Beispill hëllefen. Mer hunn eng ganz gutt Kollaboratioun mam Jugendhaus hei vu Keel, wann och emol d'Jugendlecher doheem e bësse Schwieregkeeten hu missten erausgoen oder esou, dass mer deenen dann och esou de Starter-Package kënnen e bësse finanzéieren. Voilà. Ech mengen, dat wär mol en décken Applaus wäert. En décken! Voilà. Awer du bass net nëmmen hei, da komm fir eis dat ze soen. Du hues dech zwar schéin ugedoen extra. Schéi Faarf, he? Jo, an alleguer lafen se esou hei duerch d'Géigend. Ech sinn hin an ewech, ech hunn ëmmer eng hallef Erektioun. Also, du bass hei fir eppes ze versteeën, ass dat Jo, esou? majo, et ass jo relativ einfach, wa mer Suen ewechgi fir Leit ze hëllefen, da musse mer op där anerer Säit och Suen erakréien. Bon, do sidd Där elo mol haut jo déi souwisou mol do en Deel souwisou dozou bäidrot. Mär hunn awer elo nach eppes ganz Spezielles kritt, wat mer vläit elo eng Kéier kënne weisen. Do geet mol e ganz grousse Merci un d'FLF am Gesamt a ganz speziell un eise gudde Frënd, de Wolfe Joël, deen eis deen Trikot hei organiséiert huet, fir den Owend hei ze versteeën. Sou, den Trikot, jo bravo un de Joël, merci och Nijk Ronesch fir all déi Hëllef. An bon, vläit e puer Detailer zum Trikot. Jo, ziel. Voilà, den Trikot ass net engem ganz spezielle Spiller säin, dat heescht, et ass en neutralen Trikot, deen och net an engem Match gedroe ginn ass. Et ass awer den Trikot, wann s de och elo eng Kéier ëmdréins hannendrop, voilà, wann s de en eng Kéier ëmdréins hannendrop ass och de Kader, deen ënnerschriwwen huet. Dat ass am Fong de Kader vun deene leschten zwee Lännermatcher, déi se gespillt hu géint Bosnien-Herzegowina a géint Liechtenstein. Dat heescht, dat ass ee vun deenen Trikoten, déi awer net am Match gedroe gi sinn, mee deen awer vun deeër Ekipp ënnerschriwwe ginn ass. Dat heescht, e richt net. Richt net, en ass fonkelnei, en ass net gewäsch, en ass also am Original Zoustand an jo voilà. An en ass jo vläit, wat ee jo mengen ech einfach, ech weess net wee Fussball begeeschtert ass heibannen, well et jo eng Partie sinn, haut ass e vläit nach e bësse manner wäert, mee vläit an 10 Deeg ass e vill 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 méi wäert, dat wësse mer nach net. Dat ass dat, wann deen een de Schnurres verléiert. Dat ass, wann deen een de, wann deen een de Schnurres verléiert, vläicht. Dann gëtt den Trikot do, mengen ech, och nach eng Kéier e bësse méi wäert. Voilà, duerfir wéilte mer deen haut den Owend hei versteeën. Mir fänken, mengen ech, do mat engem Mindestgebot u vun 100 Euro. Dat ass eigentlech dat, wat souwisou esou en Trikot kascht. Plus, bon, et ass eng Rumm derbäi, déi och nach 35 Euro kascht. Also esou gesi bei 100 Euro, mengen ech, als Einstiegsgebot wiere mer do relativ gutt. Dierf ech eppes froen do? Kann een d'Luten am Sall umaachen, soss wësse mer guer net wien hei steet. Dat wär léif. Merci. Jo. Voilà, also mir géingen dann bei 100 Euro do ufänken, fir deen Trikot ze versteeën. Dir braucht net, wéi gesot, mir hunn och Bancomat, also wann elo een net esou vill Suen an der Täsch huet, dat ass guer kee Problem, mir kënnen dat mat Bancomat maachen. Hannen och nach e bëssen hannen, do gesinn ech guer näischt. Firwat kucken d'Indianer ëmmer esou? Well se esou näischt gesinn. Esou näischt. Ok, jiddereen deen do mat wëllt steeën, muss eis just en Zeeche ginn. Mir fänken un mat 100 Euro. Ween ass bei 100 derbäi? Een, 100, maache mer Zingter-Reien, oder net? Jo, mat Zingter, dass mer e bësse virukommen. 100, 150 hei. 150 hei. Wéi vill? 200. 300. 300. 591, 591, dat ass och eng blöd Zuel dat, 591 fir d'éischt, 591 fir d'zweet. 600, de Petz. 600, Sou, hutt Dir fräi Nuet? Mir hu fräi Nuet, mir hunn effektiv fräi Nuet. Dat ass eng Informatioun, déi vläicht och wichteg ass fir herno, no der Show. Dir kënnt roueg hei bleiwen. Mir kënne bis 3 Auer drénken an wat och ëmmer. Voilà. 600 fir d'éischt. Du hues elo erëm Schwo gemaach. Jo, pardon, pardon, pardon. 600 fir d'éischt, 600 fir d'zweet, 600 zou. Hei Voilà, un de vun de Petz. Petz. Bravo. Du muss en awer siche kommen, ne? Hëls de mat. Villmools Merci am Numm vun dem Verein. Lëtzebuerg, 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 Lëtzebuerg. Lo geet et weider mat eisem nächste Gaascht. Dat ass méi e rouegen, am Fong geholl och net. Ech si frou, dass ech deen den Owend hei begréisse kann. Et ass wuel deen, dee gréissten a bekannteste politesche Skeptiker aller Zäiten. Hien schwätzt ëmmer vun der Long op d'Zong. An hei an der Groussgaass, do ka keng Sau liewen. Bal gëtt en Lach opgemaach, en anert zougemaach, an derzwësche kommen Bussen, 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 Bussen a Bussen a Bussen, Bussen. Begréisst e mat engem groussen Applaus. Hei ass de Maître Gaston Vogel! Bonjour, Här Vogel. Bonsoir, Här Lepage. Lepage, wat ass dat fir een Numm? Här Vogel. Ech giff dann och nach eng Taass Kaffi huelen, wann ech net stéieren hei. Här Vogel. Jo, jo, jo. Jo, nach enker zweemol. Kënnt Dir net flüsteren? Jo. Här Vogel, ech sinn, ech si frou, dass Dir Iech Zäit geholl hutt, fir hei a meng Sendung ze kommen. Et ass och net ëmmer esou einfach, Äech als Gaascht ze hunn, well Är Aussoen, déi ginn heiansdo esou kritiséiert. Mee heiansdo froen ech mech och, wéi Dir op esou Saache kommt wéi dat heien. All déi Leit, déi mech appréciéieren an déi mech gär hunn, deene wënschen ech e gutt, schéint neit Joer. An all deenen aneren, deene wënschen ech e Pils am Aarsch an d'Hand ze kuerz fir sech ze krazen. Här Vogel, wéi kommt Der op esou. Saachen, esou Aussoen? Dat ass ganz einfach, Här Lepage. Ech hat lech gëtt den Droit, den, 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 déi riets Hand am Gips. A wësst Der, wann Der musst scheisse goen an Der hutt just déi lénks Hand, da musst Der Iech den Aarsch ofbotzen. Dat wënscht Der kengem, ausser verschidde Leit, net Iert. Jo. Jo. U wien hat Der dann do esou geduecht? Ech denken u kee Speziellen. Ech hunn dann eng Fantasie, dass ech mam Auto duerch d'Land fueren. Wéi duerch d'Land? Dat verstinn ech elo net. Ech klammen zu Veianen eran, da fueren ech iwwer Bëttel. An dann denken ech mer, dass et giff Zäit ginn, dass de op Asselborn eng Hameschmi iesse gees. Bon, déi lescht Kéier konnt ech awer net esou goen. Ech geduecht, da gees de mol bei de Schneider e frëschen Kostüm kafen. Du hat ech mech verrannt. Do stung ech beim Kierfecht, do stung dann e grousst Schëld, Ruhe in Frieden. An du huet meng Sekretärin mer ugeruff an huet dat gesot, Dir wësst jo, dass Der nach bei den Urolog musst goen wéinst Äre Gloden, äh, Hoden. Jo, esou, esou ginn déi Tier dann duerch d'Ländchen, net iert, Här Lepage. Här Vogel, Dir hutt Iech jo schonn oft géint eis Politik geäussert an Dir hutt jo och Är kloer Meenung dozou. Jo, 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 jo. Jo, eng ganz kloer Meenung hutt Dir zu der Politik. Jo. Jo. An déi ass? Et ass, et ass onerhéiert, et ass incroyable! Oh la la! Jo, jo. Här Vogel, wat haalt Dir dann Vun deem gratis ëffentlechen Transport do. Dat ass Scheiss. A Dir kënnt Iech jo och vläicht e bësse méi positiv dozou äusseren. Dat ass schéine Scheiss. Ok, ech ginn d'Saach op, Här Vogel. Als Affekot sidd Dir jo einfach Number one hei zu Lëtzebuerg. Jo, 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 jo. Kënnt Dir eisen Zuschauer mol e Beispill ginn, wéi Dir dat maacht esou? Mä et ass ganz einfach. Stell der mol vir, Dir hätt elo eng Plainte gemaach géint mäi Client, well Dir hätt zu him gesot, also hien huet zu Iech gesot, Dir wäert e Kallef. An da si mer da viru Geriicht an da ruffen ech Iech an den Zeiestand an da soen ech, Här Lepage, Mäi Client huet gesot, Dir wiert e Kallef. Stëmmt dat? Jo. Wann dat stëmmt, firwat maacht Der dann eng Plainte, Här Lepage? Sou einfach ass et. Lo hutt Der mech awer schéi gebiischt. Also bei schwule Männer kéint ech katzen, ne? Dann huelt der nëmmer vläicht ze déif an de Mond. Wat gelift? Näi, näischt. Här Vogel, Dir hutt jo och ëmmer esou bestëmmt esou spannend Momenter um Geriicht. Wou Dir hutt misse laachen. Kënnt Dir eis vläicht emol eng Kéier esou eng Geschicht erzielen? Jo, ech war, ech hat e Client, dat war e Proxinètre. E wat? E Proxinètre. Ass dat een, deen am Proxy schafft? Nee, dat ass en Zuhälter, Här Lepage. Dir heescht jo Lepage, Dir sidd jo och keng Säit. Dat ass incroyable. Mä bon, bref, op alle Fall hu se dann do alleguerten déi Dämmecher aus sengem Etablissement als Zeie geruff. An do koum dann och esou e Blond eran, tuk, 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 kuckt de President a sot, Et war Jean-Claude, lo weess ech och, wou s du schaffs. Dat ass natierlech domm gaangen. Mee hat Dir dann och schonn richteg esou domm Clienten, wou der guer näischt méi. Ech hat een, dat war, wësst Dir jo, et gëtt, et gëtt Bann-Leit, et gëtt Cola-Leit an et ginn domm Leit. Also hei war e saudommen, merci. Wéi De dann? Riiter sot zu him, Dir hutt zu zwee agebrach. Wann der mer sot, wee bei iech war, kritt der just d'Halschent vun der Strof. Du seet den Idiot, Nee, ech verrode mäi Brudder nach net. Mee Här, Här Vogel. Här Lepage. Här Vogel. Jo. Här Vogel. Jo. Jo. Vogel. Gell, Här Vogel. Dir sidd net méi esou all Dag aktiv um Geriicht, Dir sidd elo méi roueg ginn. Jo, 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 jo. Erzielt eis emol, eisen Zuschauer hei, wéi verleeft bei Iech esou een ganz normalen Dag? Mä bref, dat geet lass moies um 7 Auer stinn ech op, da drénken ech mäin Expresso mat engem Croissant an da kënnt meng Frëndin an hu e bësse sexuell Aktivitéiten. Dann um 8 Auer ginn ech zeréck a mäin Büro, wou ech u mengem Buch schreiwe bis 10 Auer. Da kënnt meng Frëndin mat engem Expresso an dann hu mer e bësse sexuell Aktivitéiten. Da schreiwen ech u mengem Buch weider bis Mëtteg an dann gëtt mat natierlech ze Mëtteg giess an dono e bësse sexuell Aktivitéiten. Da maan ech mäi klengen Nickerchen bis eng hallwer 3, e bësse sexuell Aktivitéiten an dann um 4 Auer sinn ech dann nees am gaangen ze schreiwen. Da kënnt dat mat Kaffi und Kuchen, da maan mer nees sexuell Aktivitéiten. Dann geet dat esou, schreiwen ech nach bis eng Auer 6, dann kucken ech d'Noriichten an dann eng Kéier sexuell Aktivitéiten, dann iesse mer zu Nuet an da gi mer an d'Bett. Oh. Mee Här Vogel, leich richteg do, Dir hutt esou ëm déi 87 Joer, stëmmt dat? Jo, jo, jo. Entschëllegt, wann ech Iech elo esou direkt froen, Wat verstitt Dir ënner sexuell Aktivitéiten? Ma hatt geet mer déck op de Sak. Jo, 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 Dir kënnt laachen. Eng aner Saach, Här Vogel. Ech mengen, do si vill Männer, déi dacks vill méi sexuell Aktivitéiten haten, wéi bevir se heihinner komm sinn. Här Vogel, eng aner Saach, de Bommeleeër, wësst Dir, wien dat ass? Nee, ech kenne just de Bomeleeër. Dat sinn ech. Wéi? All Dag eng Bom geluet. Wéi ech gehuet, Dir wäert vill méi Gentleman vis-à-vis vun Fraen. Bien sûr, hei net méi spéit wéi no de Sonnden war ech mat der Marie-Astrid op enger Croisière do iwwer d'Musel an do stung eng Madamchen do, déi hat hire Rack ëmmer duerch d'Loft sou an der Lut a si hat, jo, si hat keen Slip un an d'huet een hir Déi Escher Buergermeeschtesch do gesinn, an d'Madame stoung awer nëmmen do hiren Hutt unzehalen. Do sot ech, Madame, hat Der ënnen Äre Rack un? Gesäit een alles? Sot se, Ass net schlëmm, déi ass al, deen hei ass fonkelnei. Här Vogel, dann nach eng aner Saach, Wéi stitt Dir zum zum Thema Weltraum? Weltraum, esou deen eis den Här Etienne Schneider do agebrockt huet. Hei ass emol eng Ausso vum Här Turmes dozou. Weltraum, Weltraum. Big fucking rockets an da mam Meedchen op de Mars. Deen Aarsch. Wien, de Schneider oder den Turmes? Déi zwee. Ech hunn elo dat Thema net vun ongeféier ugeschnidden. Anscheinend hutt Dir e Lidd dodriwwer geschriwwen. Jo, jo, richteg, jo. A wéi heescht dat Lidd do? Dat Lidd heescht Mir schenken dem Schneider Klingonen. Ok, dierf ech matsangen? Jo, Da maache mer dat. Här Lepage. Merci. Am ganze Ländchen ass de Mann bekannt, Hie gëtt vun alleguer just den Etienne genannt. Hie war Minister. Zanter eng ganz bestëmmten Zäit an huet vill Suen an de Weltall eragehäit. Mee bis lo ass keng Rakéit geflunn. Wou sinn all déi Milliounen drun? Mir schenken dem Schneider Klingonen, puer Klingone fir säi Weltall-Schäiss. Mir schenken him déi Klingonen, well d'Klingonen, déi si mat am Präis. Sou eng Enttäuschung, dat wollt den Etienne ni a war dofir mam Xavier bis op Miami. Do krute si gewise, sou maa mir dat hei. An do war fir den Etienne déi Saach an der Rei. Mee eppes, dat hunn si zwee iwwersinn. An dat ass, dass mir keng Amerikaner sinn. Mir schenken dem Schneider Klingonen, puer Klingone fir säi Weltall-Schäiss. Mir schenken him déi Klingonen, well d'Klingonen, déi si mat am Präis. Lo ass den Etienne kee Minister méi an duerfir deet him de Budget net méi wéi. All déi Milliounen vun deem Steiergeld sinn an där Firma, déi eis all sou gutt gefält. Well d'Rakéiten, déi sinn nach all do. An den Etienne an der Firma CEO. Mir schenken dem Schneider Klingonen, puer Klingone fir säi Weltall-Schäiss. Mir schenken him déi Klingonen, well d'Klingonen, déi si mat am Präis. Rhetorik, Mir bréngen d'Saach op de Punkt. Mam Professer Daniel Regenwetter a mam Professer Edy van der Hoogsteden-Druy. Bonsoir, mäin Numm ass Professor Dokter Edy van der Hoogstraten-Druy an niewent mir ass mäi Kolleeg de Professor Daniel Regenwetter. Mir si keng Kolleegen. Bonsoir. Den Edy an ech, mir hunn déi nächst Woch an der Chamber, si mer do invitéiert, fir do e Virtrag iwwer Rhetorik ze halen, zemools iwwer eis Lëtzebuerger Sprooch, wou et och ëm Genderfroe geet, wéi zum Beispill, Ass et eng Mëtsch oder een Mëtsch? Et ass eng Mutsch. Et voilà! Hei ass erëm dat beschte Beispill vun de Viruerteeler am Genderberäich. Wär et elo Een Mëtsch, da wär den Professor van der Hoogstraten Druini op eng Mutsch komm. A giss du net esou domm schwätzen, da giffen d'Leit net mierken, dass du e rise Kallef bass. Ah, Dir sidd awer richteg béis, Här Professor. Et mierkt een gutt, dass Dir dat net richteg verkraft hutt, dass Dir an der Schoul ëmmer esou e klenge Puss Nicolas waart. E wat en? E Puss Nicolas, e Stoussnéckel. Ech mengen, maintenant tu frappes bientôt la roue, hein? Wat gelift? Maintenant tu frappes bientôt la roue, lo schléisse geschwënn d'Rad hei. Oh. Komme mer elo zu eisem Thema Genderfroen. Oft sech gëtt sech d'Fro gestallt, Ass et een Haus oder eng Haus? Dat hänkt dovun of, wien Der frot, Här Professor. Wéi da? Frot Der de Schmitte Josy, dee seet, et ass een Haus. Frot Der d'Da Costa Manuel, seet, ass eng Haus. Ok. Da komme mer elo nieft der Genderfro och nach zu enger ganz anerer Fro, de Volet mat den Ausdréck iwwert aner Matbierger. Mir hunn jo zum Beispill vun de, vun de, vun den europäesche Communautéite ganz vill Saache verbuede kritt. Zum Beispill däerf een dat Wuert schwaarz jo net méi soen, schwaarz. Jo, däerf een net méi soen. Jo, esou dierf een net méi soen, schwaarz Aarbecht, schwaarz fueren oder dat béist Wuert mam n dran, dat dierf een och net méi soen. Mee passt awer elo mol op, wat giff geschéien, wa mer eis un déi Reegelen alleguerten halen. Hollywood, gell? Schwaarz däerf mer net méi soen, wech. Dat anert dierf mer net méi soen, wech. En ass, and the Oscar goes to, euh. Oder, oder fir eise Kolleg de Guy, hie fiert jo ëmmer dohinner, gell? Elo fueren ech just nach an den Wald. Net du, de Guy. Du bass den, du bass den Edy dach. Ah, ja, ech kennen nach e, Ja, sind wir im Wald hier, wo ist denn das Altbier? Ja. Dee will awer net Schwarzbier soen. Säit der fort? Déi do giff de Guy ganz alleng iessen, wann en am Schwarzwald wär. Ah, dee Guy, jo, ja, dee, ja, den, den Zocker-Guy. Den Zocker, also net Zocker, mee Zocker. Ja, ja, en ass net esou séiss, awer säi Blutt, wann dat giff an d'Feier falen, giff dat direkt karameliséieren. Ma ech war och gëschter op d'Bank bei mäin Fiduciaire Männchen, hunn ech gesot, Bonjour Här Bip. Här Bip? Wien ass der Bip? Min heescht Schwarz. Ah, Schwarz, jo. Och soll een dat Wuert do Zigeunerschnitzel, dat dierf een och net méi benotzen. Net méi soen, et ass elo eng Escalope des gens de voyage européens. Petz, Quert ännere wann ech glift. Oder eng Dame noire, dat geet och net méi. Dat ass elo eng Dame blanche mat Schokolasglace. Mee ech froe mech einfach, ob den Houseker nach däerf mam Kleessi matgoen. Jo, deen ass jo och. Dat ass och schwaarz, ne? Iwwerhaapt, dann denken ech och un déi ganz Polemik do, mir hu jo kee Chrëschtmoart méi, dat ass jo elo en, dat ass jo elo e Wantermoart, e Chrëschtstollen ass e Wanterstollen. Ach. Mamm, mee een Idiot ass ëmmer nach een Idiot. Ausser am Dezember, do ass et de Wanterhirni dann. Jo, Dir sot et, Här Professor von der Rupsbrettendrui. Ech war gëschter mam Hm een huelen. Mat wem? Mam Hm. Wien ass d'Hm? De Chrëscht. Dat dierf een och elo net méi soen. Jo. Komm mer elo zu. Jo, pardon, entschëllegt, datt ech Iech an d'Wuert gefall sinn. Jo, dat kennt Dir gutt. Komm mer elo zu deene Bicher, déi een net méi liesen dierf. Ganz béis Bicher, jo. Déi verbuede gi sinn, fir ze liesen. Plaz Nummer eent dovunner ass zum Beispill den Hitler Mein Kampf. An dann? An dann geet et awer lass, vum Karl May de Winnetou dierf een net méi liesen, absolut verbueden, a vum Astrid Lindström d'Pippi Langstrumpf dierf een och net méi liesen, dat gëtt et net. Och bei eisen däitschen Nopere si ganz verschidden Dokumenter, déi ginn et net méi, déi heeschen net méi esou. Sou dierf een zum Beispill net méi Führerschein soen, mee Fahrerlaubnis. Wéi wann ee gesot hätt, Führerschein! Ganz éierlech. Et gëtt ee jo och direkt als Sexist duergestallt, wann een seng Kaz rifft. Här Professer, wéi mengt Der dat da lo? Ma wéi sou, Muschi, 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 Muschi. Wie rifft dann hei am Land seng Kaz Muschi Muschi? Mengs de Misi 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 wär besser? Jo, dat waren nach Zäiten, wéi eise Chamberspresident esou richteg sexistesch war. Wéi mengt Der dat dann? Ma ech ginn elo d'Wuert un eis Gesondheetsministesch Madamm Mutsch. Dat waren nach Zäiten. Ech sinn awer och der Meenung, dass déi sexistesch Schëlder vun der Strooss musse verschwannen. Wat ass dann do sexistesch? Oh, dat erënnert mech ëmmer un eng Fra ënnen erëm. Un Är Fra, oder wéi? Jo, u meng Fra och. Ass dat dann net raséiert, oder wat? Nee, op kee Fall, dat huet do e richtegen Dschungel. Ah, pardon, ech wëll dat net wëssen. Dach, dat ass extra esou gemat. Firwat dat dann? Oft spille mer owes Ich bin ein Star, holt mich hier raus. Kappkino, haalt op! Ech selwer sinn ënnen erëm och net raséiert. Firwat dat dann? Meng Fra wollt dat esou. Das kann haut dat Lidd net méi sangen. Wéi e Lidd? Ein Männlein steht im Walde. Kappkino, Kappkino, Kappkino. Ass dat dann. Dir sidd pervers, Här Professer. Also meng Fra war och schonn eng Kéier ënne raséiert. Ah. Do hunn ech hatt ëmmer Kojak genannt. Sepp, entschëllegt. Dat huet eis net esou gutt gefall. Mir mussen elo kucken, dass mer aus där Nummer do erauskommen. Jo, Dir hutt Recht. Dofir elo eng ganz wichteg Fro, Här Professor van der Lubsdetendrui, Ass Är Fra da raséiert? Oh, wat geet et da mat Iech? Hutt Dir soss keng ze dinn? Éierlech, stellt Iech da lo net d'Fro, esou wann Der esou Fraleit gesitt, esou, Nee. Soll dat raséiert sinn oder Nee. net? Éierlech. Dat ass awer ganz interessant. Zum Beispill eis Sekretärin. Dat wär jo elo schonn kontraproduktiv, wann dat raséiert wär. Firwat dat dann? Ma dat heescht Buschmann. Bon, et geet elo duer. Mir kommen zu engem ganz aneren Thema, an zwar eis Sprooch, déi ëmmer méi kuerz gëtt. Jo, fréier war et zum Beispill Wou ass den Eric? Haut ass et, Oh, wou ass Eric? Fréier war et, Kanns du an de Cactus kommen, wann ech glift? Haut ass et, Oh, komm Cactus! Fréier war et, Ganz éierlech, ech schwieren dir, dass ech näischt gemaach hunn. Haut, Ech schwier, ech schwier, Wallah, Wallah, et ass. Fréier war et, Wann s de elo net ophäls domat, dann hu mir zwee e Problem. Haut ass et, Oh, deng Mamm, he, deng Mamm. A wann der elo vun Ärem Kand oder, wann Der scho méi eeler sidd, vun Ärem Enkelkand eng WhatsApp oder eng SMS kritt an do steet dat do, SGDHDML, dann huet Äert Kand oder Enkelkand sech net verschriwwen, mee. Nee, dat heescht, sinn gläich doheem, hunn dech mega lieb, décke Kuss, gell. Mee bon. Wichteg ass awer och, dass mer eis Jugend opklären, wéi se vun de politesche Parteie manipuléiert ginn, zemools elo kuerz virun den Europawahlen. Jo, du musst oppassen, Battin ass net gläich Battin a Bofferdeng ass net gläich Bofferdeng. Böse Falle, böse Falle. Do, dat erënnert mech un eppes, D'lescht Kéier hunn ech de Bus geholl. Do klëmmt do esou och esou e Schnuddler an de Bus eran, geet bei de Buschauffer, seet en, Ey, fiers du Déifferdeng? Seet de Buschauffer, Nee, ech fuere Bus. Och déi, déi Reklammen, déi gi mer esou, déi, déi, déi alles esou verenglescht Reklammen, Der kennt dat jo esou, City Concorde Shopping Mile oder wann Der mat der Luxair flitt, Luxair, fly in good company. But without cremant. But without cremant. Wat ass without cremant? Ouni Cremant. Ah esou, jo. An wat een dozou nach muss soen ass, déi blödsten Ausried déi ech kennen ass, oder besser gesot Ausdrock wou ech kennen ass, Work-Life Balance. Jo, fréier huet ee gesot, wann een owes gesoff huet, kann e moies nach schaffe goen. Fäerdeg! A weem hu mer dee Schäiss ze verdanken? Dat sinn déi Leit, déi puer dausend Euro de Mount, vill dausend, puer dausend Euro verdingen do zu Bréissel. An duerfir hu mer gesot, elo kuerz virun den Europawahlen, Der kritt e Lidd vun eis, an dat heescht Am Europaparlament. Dir kennt et alleguer, Dir kënnt herno e bësse matsangen. Jo, et ass ganz einfach. Wou sinn se alleguer gutt drop? Am Europaparlament. Wou gëtt all Dag e Mënsch gemobbt? Am Europaparlament. Wou fillen si sech wonnerbar? Am Europaparlament. Bezuelen och keng TVA. Am Europaparlament. Wou kriss du eng déck fett Pai? Am Europaparlament. A wou bezilt een dir d'Gezei? Am Europaparlament. Wou hues du keng Verantwortung? Am Europaparlament. A kriss all Sëtzung e Stong? Am Europaparlament. Wou muss du net all Dag sinn? Am Europaparlament. A wou bezilt een däi Bensinn? Am Europaparlament. Wou liest de wierklech very nice? Am Europaparlament. A wou ass däi Chef e Preiss? Am Europaparlament.